IFM News. Lokal. Umabot digital 25 abalot when persons deprived of liberty iti Bureau of Jail Management Phenology dito Syudad Tilawaga ti dumala iti panagsanay may panggap iti beauty care. Second kay Jail Inspector Sheila Marisa Pade na inisyatibo daytoy iti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA kas paset da iti programa nga iti Jaya ti opisina da. Inuna ni Sapade na duwaging ganay ti talo alawas nga agsanay dagiti balod iti nasaw a kurso. Tapno inton mawaya-wayaan dagito ket adan ti mabalinda nga serka na trabaho iti ruwar ti pagbaludan. Actually at the 35 enrollees tayo for the manicure, pedicure and the foot spa. This is sponsored by the TESDA idadaulo ni Ma'am Jeanette Fontanilla. Umaydan to for the opening siguro by next week. Maimbitaran tayo ito ni Provincial Director dati TESDA. Umaydan to opening dito. Then after that, mabalindan to Mang Rogin. We have 35 enrollees for the TESDA. Manual daw doon training mo? Mapanti mga 2 weeks to 3 weeks. Then actually amin dako mabadet yung dako tahan tayo maakomodar dito. So yung ginudwa mi dito grupo. After that the first batch adan tuman second batch tayon. Kabayatan na manamnama nga dantupay ti sumardo nga batch iti nasao a programa. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM.